talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. If you dey search for the truth, Mock News na the place. News. Barara no dey look face. Mock News no dey look face. Truth to truth, e talk well well. Bad politician run well well. News. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. I wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock News wan talk o. I wan open mouth again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, another day don reach again for another strong Mock News. Na me dem dey compete with party, yaputa, yaputa, pokina, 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 Parara, one of Africa. Agboko di Maggi, you know the first person to buy Maggi to take cook when you cook e no sweet. Only you go waka, you will now buy the Maggi and you will now put it inside the soup. Na see finish, na make good money turn half an operation wey can do. Na make the animal dey waka bend. You know, so the animal no dey waka like that before. You understand what I mean now? You get it? And na appointment wey God give go, na the animal shit waka. I wan forget that lines before. I know say some of una don dey follow am. Today Mock News is not a small Mock News, but it's a very big Mock News. Who wear white no dey follow or here dey play. Oh, no wound do you. You want to wound yourself. So today Mock News, na fire for fire because we go touch all part of Africa. We understanding. We'll go straight to the reason why we are here. I'm in the move, I'm in the move. I wanna rock my body. For Zambia, no be small kasala burst. Their syllabus na pornography. The Minister of Education for Zambia, oya na ruin one chance. Oya na mohi oteje ti gbolo teje. Na dey shetalize give student wey dem dey watch now for social media. Kai, those of una know the oya na dey share am. I agree to. They say during the lockdown, always sweet me and sweet you, dey do FaceTime. The old man o, he and girl dey play love online. If you dey even dey play love in those days, you understand what I mean? I dey talk to the men. Na women dey show, but this one now, the thing don change. Na men come dey show. And they even dey say the person wey our minister of pornography, you understand what I mean? Na even person wife. Any small thing, if you just see the woman, go just carry the limousine, go do yoto, igboa. The thing sef even big pass all those car o. Before they come go share am, they say before they dey do the thing, they say whether na the woman o, na here I take confuse, because here now I never understand this thing. Whether na the woman husband bring the something come outside o, whether na the woman wey e dey show the testosterone, okay, you understand? Say na him bring am o, I never understand. Minister of Education dey follow another person wife dey play. You understand what I mean na? If you see things, even when the president of Zambia see the something, the man sack am with immediate alacrity. Those of una wey never watch am, wey dey satellite am, Rigadilaba. President Edgar Lungu has fired General Education Minister David Mabumba with immediate effect. President Lungu has since transferred Minister of Water Development Dennis Wanchinga to the Ministry of General Education. The head of state has also appointed Bwana Mkubwa Member of Parliament Jonas Chanda as Minister of Water Development. The changes are with immediate effect. The head of state has since thanked Mr. Mabumba for his service to the country. On Mr. Chanda's appointment, the president has congratulated him and wished him God's blessing. This is contained in a statement issued by Special Assistant to the President for Press and Public Relations, Isaac Chipampe. Remember to hit the like button, place a comment, and subscribe. Thank you so much. As I dey talk to una now, Bola Vaseje, Eteje now, e go do so so be Iroko tree full everywhere. But the one wey take dey, I go show una some o, you understand? You know say every time I no dey like show una things because of say small children dey watch. But no, why I see this thing? Oh yeah, na. Those of una wey dey go buy cucumber, dey go buy vibrator. Guy, una dey waste money. Men get things o. When ya mli, homa jeep, oh yeah, na na. It is gbori o. When ya mli ku, when ya mli kapu na. Cap na one Undertaker cap o. He dey find where he wan, he all his jakama. Ah! Minister of Education. Now, even now, as I dey talk to una now, all Zambia, they don provoke. E get one guy wey even let me laugh pass. Momo, abeg, regardez this one. What nonsense is that one? Eh? What kind of stupid nonsensical behavior is that you? It's very painful, I'm telling you. Eh? He's not just a minister again. He's the minister of education. A minister of education moving around the place. Pornographicing. What is that nonsense? Eh? He's pornographicing and, you know, you cannot capture yourself doing such things. You can't do that. Muntu mutuntulu. You can't do that. Eh? By law, that is a serious offense. Eh? You have to be charged. You have to be prosecuted. And that man has to be fired. I'm telling you. Eh? Kwe tipeleka bana ku education, you are making porn there. How do we take our children to their educations? Even the Minister of Education is a pornographic director, a pornographic actor and director. Well, what kind of nonsense is that one? Eh? And the na minister. We know say you be human being, you be human being. Must you do wetin we dey do? You understand? No be say I say we now, some of una come dey look say, anytime una come come say, "Parara, oh yeah, na we dey see you." Eh? You dey go do that kind thing. And I no know why this thing no dey happen to our ministers. Ah, must it be Zambia? Why God no dey just dey bless us with some kind things? Eh? Ah, now, all these things, Ghana wan come outside. Now, Zambia. Eh, wetin we do? Our own, our minister, they no dey date. They no dey date anybody. They no dey make mistake. So the only corruption, only money mistake. Ah, the day wey they go catch anyone, any Nigerian one, eh? Àwọn kan ní mama. Na who go first share am? Those of you who never watch the, you understand? This, abeg, mo go straight on that news, no time. Una too dey share. I wan like it, it kì í gba jàngàrùn. Anytime una hear this thing, una eye go dey spark like electric. Una wan really see. All the girls, they don dey load the volume. Come see wetin, come and go. I no even come my inbox. Rule number one, no come my inbox say, "Parara," just go tweet, put Minister of Education pornography, you understand? They go show you. And you, your talent wey you suppose to take dey act BF, you use am take dey go do it. You see am say some people go take another job. This one na person wey go bring better job come Zambia as minister of, you understand, of weeping. When I go put our minister of education now, you see now, na so they still dey do here. You see doctor go be minister of energy, doctor, e turn energy, ah, go through other news, no time. They don dey use brain dey sell Nigeria dey go small small, but they dey tell us say na borrow, all in the name of loan. And una no know say they don dey sell Nigeria. During this lockdown, we no even know say some people don go take loan of $500 million. Okay, ne. Nigeria radio. I no even know say they don dey use brain dey sell the country. Nobody dey even dey tell me. I dey talk na say, "Make dem sell this country o." Una dey say, "No, no, the country go better." Now, have which country na, you never know. Una know say make Yoruba kí cock shoe na, although better shoe. E go take $5 million, no be even naira. If na 5 million naira, I no even get issue. Dollar say e wan do railway from Ibadan to Kano. I no know who wan even pass that place. With that, even me, I no sign. Nobody know. They just go. They don, I go go take loan ni o. And they talk na say they dey sell this country small small. That means they never say Ibadan to Kano now. We never know for 500 million. Ashi Ibadan. Oh, House of Rep, House of Rep. I don't know wetin dem chop o. Whether na the corona na put sense for their head. The way they take dey ask question these days. House of Rep, call am, they even dey answer. E dey wan rude. They even dey tell them say there are some things House of Rep not supposed to know. He says against the law. Now they need to, oh boy, ameshi. Those of you who never watch us, say, don sell some part of this country to China. Oh, you regardez là-bas. Are you aware? Are you aware of the $500 million? Yes, the $500 million. He can't speak. He has to speak to me. I'm coming, sir. I'm coming, sir. He has to speak through me. That's No, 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 no. You can't say so. That's the rule of the Listen, now listen. We have rules here. It's just like when you go to your exco chamber, you have rules. So you cannot speak through him. He represents an entity. So he has to talk. Yeah, he works under you, but you refer to him. I don't have a problem with that if it's under your ministry. Please, can you pass the message to the honorable minister? 849 million, that's what Nigeria enters into, abi? So how much did Nigeria sign on the agreement? And the Minister of Transportation has no detail about that. Please, Minister. Mr. Chairman, I want to further make this clarification. If we are talking about the commercial contract, usually the amount will be stated in that contract. Usually. So the implementing agency that is managing that contract should be able to have that information available. But what I have here in the brief we have prepared is the loan agreement for the project was signed on the 20th of December 2010. Yes. And is for the construction of a standard gauge railway track, 186 kilometers. And the implementing agency, the Ministry of Transportation, the contractor is CCECC. And from the record that I have here, the sum involved is 500 million United States dollars. Yes. You heard him clearly. The responsibility of Ministry of Transport is to implement the contract. Who pays the contractor? Ministry of Finance. How does Ministry of Finance pay? When we sign that the contractor has done his responsibility, two parties will sign to China. Ministry of Transport, it goes to Mena, ashi country na memera yana. They dey cut out, they sell, they go. Una see dey wait, who? How can you borrow 500 million for railway? And you see, I say this project go still be abandoned project because e get the one wey they do for our area, wey you dey go Jewu till now. Nothing that they do there. They just dey waste this country money, all in the name of say that they repair the country. They just dey borrow. And these China people, I really some panty akikwe, iji kebewona. China, anytime they just say they need money, una go put China president. Anytime our people just say they need money, I don't know whether una no get wetin una wan use money do or una dey use brain dey buy this country. Oshoroma Mumio. The moment, whether na they even dey talk say, "Ah, Nigeria, you no go borrow, you no go borrow," you understand what I mean now? Whether na they even dey tell us o, whether you no go borrow or na we dey go meet them o. How can you be borrowing people wey you know say they no dey use this one? Wetin you get? What is your motive? You dey buy the country without our notice. What the country na? Una sure say na the president of, abi na their prime minister na be this mumu? No go put person wey I no know. This one wey dey do face like somebody wey I know for one club so. You understand? Country don go. And see Amaechi o. Now you be minister o. Put the Amaechi you wey do face like rough rider so. You be minister now, minister of transportation and one thing, one thing, one thing, one thing. Your tenure go still pass o. I never see wetin you don do for your side in Niger Delta wey you for come. I never see. Everything now they dey shine, you dey shine, they dey do for this side. Later on now, all this one go still come. Na the Hausa people be our problem. Now they put your person now. Ask am now, say wetin you don do now for the state wey for come. Wetin you don bring come now, you never do. Until you go come comot. Later on, they go come put Hausa person there, and na that time una come start to dey cause problem. Because I dey mark all these Niger Delta people. The moment wey una person dey there, una quiet. The moment the person comot, una come start. Na so they still dey do. The time wey Goodluck Jonathan dey, we quiet. Now wey comot, we start to shout. Now wey dey now, una no go ask am wetin e dey do for us now. Una no go ask o. Ado, keep borrowing, eh? Ibadan to Kano, you don borrow 500. Then from Lagos to Warri, that road, I know say that one go be $1 billion. The borrowers. Mo dey go straight to other news, no time. Ashi country na rere, country na kpore. One man for Rivers State don nearly withdraw the full money wey River people get. I no know say when we dey fight for NDDC, say they don finish our money. We no know say money wey don comot for Rivers State, NDDC own dey learn. They say from 2018 coming, stroke 17, 16, na so dem dey withdraw one man, whether him name na Siminalayi or Simi or whether na even Simi Papa, I no know sef, Similawotu or Simila or Ona. They say this guy dey withdraw fire. Only one dey waka go counter go withdraw 70 billion from Zenith Bank. Na one man withdraw. As me and una dey talk now, over 118 billion Rivers State money, e disappear. E go na vanish. The money disappear now as me and you dey talk. Una dey there dey shout for NDDC own o, for the full Niger Delta. This one na for only Rivers State. Money don lost. These are the people wey dey say na dem withdraw money. Dem withdraw am. I withdraw, I transfer yi, he withdraw yi. Kiri, kiri pay heart, kiri mo yahoo. Money now disappear. EFCC raise alarm. Dem say EFCC no go fit interrogate dem. Say because they sign one court, one thing, one thing injunction. I no know whether na injunction or na chloroquine injection or one thing. Say they cannot even investigate them. Say they sign am since 2007. So nobody go fit talk to Rivers State people, even if the person embezzle money. You dey see wetin they sign for Niger Delta. Because later una go dey shout, "Hausa, Hausa." Now let me dey read all this news. So these are the things now wey dey lost for your own state. People, wetin people dey do, you dey there. Hausa wey dey far. Na there now you dey shook eye dey put. Now they tell you say 180 billion naira. E disappear. Those of una never watch how they dey talk am. Oh yeah, regardez là-bas. The EFCC had on May 24th, 2020, requested for the interrogations of three Rivers State government officials who were implicated in the alleged illegal withdrawal of 118 billion naira. But the Rivers State government is allegedly shielding the officials from reporting to the EFCC for interrogation, citing a perpetual injunction obtained in 2007, barring the commission from probing its accounts. This advocacy group, NDDGG, is worried about the seeming lack of transparency displayed by the Rivers State government. It wants the state government to be accountable to the public in line with sections 2, 3, 4, 5, and 6 of the Freedom of Information Act 2011. The advocacy group urges the federal government to monitor funds allocated for the identifiable and verifiable projects within the Rivers State and ensure the recent 78.9 billion naira refund is used for the right purpose. The governor has seen himself as a sole administrator because he is not guided by any budget and he cannot be questioned. But he has forgotten to know that these funds are put in trust, under his trust, by us, the electorate, as Rivers people. And we have all the rights to question for it. Our agitation, we are not fighting. We are not agree with anybody. We are only trying to make peace because we are fighting for those younger ones who are in the riverine area, who don't go to school, no primary school, no nothing. That is why we are fighting for, not for us. But the Rivers State government has condemned what it describes as a fresh wave of media trials by the EFCC. In a statement issued by the State Commissioner for Information, Mr. Paulinus Nsirim, the state government cited a recent claim by the anti-corruption agency that the state refused to release top officials for interrogations in connection to the withdrawal of 118 billion naira in cash between 2015 to 2018. He insisted it will amount to an act of brazen illegality for the EFCC to insist on interrogating any official of Rivers State government. He urged the EFCC to stop playing the gallery and pursue its war against corruption within the ambit of law. The NDDG are seeking for the federal government's intervention to ensure accountability and transparency in the mismanagement of funds in Rivers State from 2015 till date. Mariam Mohammed, TVC News, Abuja. Omrene, you gonna bore, I fade you. You gonna bind it. Our own o. This one our money. We na the mafia people. This one our money wey we will take care of our future leaders, take care of our hospital, pay workers, everything. Our money dey disappear so. And later una go say, na Buhari o, since the man go get ear problem now. Una, na Buhari o, since he no dey gree dey hear una. Now see wetin dey. Now, I like these children video wey I watch, wey dey come outside. And who build all these children? Na so we dey, we need to dey let people dey know who dey thief our money now. These children video touch me. Oh yeah, regardez là-bas. Tell children unity. Tell children unity. Unity for promoting democracy. Tell children unity. Tell children unity. Unity for promoting democracy. On May 24th, 2020, the Nation's newspaper released a publication in which the Economic and Financial Crime Commission, EFCC, accused the Rivers State government to have withdrawn in total 180 billion naira of Rivers State money in cash over Zenith Bank counter. This 118 billion naira cash withdrawn also attracted a service fee of over 5 billion naira, which logically implies that 118 billion naira plus over 5 billion naira, which equals to over 123 billion naira of Rivers State money is missing. The EFCC says their action is a contravention of the Money Laundering Act. The EFCC also claimed it has invited over the officials of the Rivers State government suspected to have made these suspicious withdrawals over for interrogation. But these officials are being shielded by the Rivers State government to report to the EFCC for interrogation. The government cites a perpetual injunction obtained in 2007 under the Dr. Peter Odili's administration, barring the EFCC from probing its accounts. An injunction obtained even before I was born. This injunction has turned the EFCC into a toothless bulldog and a caricature. Does this mean that any government that comes will shield itself under the said injunction and do as they so wish with Rivers people's money, knowing they cannot be brought to book? This helpless situation, coupled with money mentioned here, has left some persons feel unsafe, curious, and eager to know if what the EFCC is saying is true or not. This complex state of things has forced the Network for Defense of Democracy and Good Governance, NDDGG, to take the bull by the horn, to come out boldly and ask the Rivers State government to explain to Rivers people if what the EFCC is saying is true or not. See as the children dey talk. We need to dey build our children now to dey know the truth, not be those history wey we meet. Say na Yoruba, our problem na around us. See money wey lost now. And now these people, they no go face anything. Nothing, nothing, no court. I no just know this our judiciary system. No, una be the major problem for this Nigeria. Una be like pastors o. Una be the major problem. If they just pay una small money, una just judge case anyhow. Una no know say na the future children. No, na don so. I wan the future how many? Since wey dem born me come reach now, na one one name I dey hear: Buhari, Obasanjo, Buhari, Babangida. Ikú na japo. I wear. I no even understand. See wetin happen now for Rivers State, and we dey there now, we fall down, we dey look, we dey look about north and see wetin don dey happen. So we wan make dem bring all these people to book. Anybody wey know concern the money, put the Wike. You know say you be my guy, you don try for the king, for that woman, but this is our state money and it's under your government. We will bring everybody to book. If your hand just dey inside now, bring your share come outside, because I no dey quick dey provoke. One minute now, me for move, because this money provoke me. 180 million, or you mean I go, no be small money. You understand what I mean now? So we give una 7 days to bring everybody to book. If not be say if I spark, you understand? Na so dem dey threaten them. If you no threaten them like this, don't feel say we no. You understand? So we need our money back. According to South Africa people, back. Go straight other news, no time. One prophet don provoke come outside. Wey we dey talk na say this country, this corona, We no know people wey dey get psychological problem again because Etejeru Onyagani. The prophet just dey, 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 say na he on the TV. As he on the TV, as he say make he just say make he change the DSTV. Na he see Bobby. I say, "Ah, wetin dey happen?" Bobby big like balloon. He dey, he say, and he just fast finish, he just talk to God. He say he wan change the thing, the Bobby come hook. He redo, do, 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 change something, na kiss. Ah, wetin dey happen? He say na Big Brother Nigeria, full everywhere. He say so because of this thing, they call on the Nigeria government to shut down Big Brother Nigeria with immediate alacrity or kasala go burst. He say because this is the time of mourning, but people dey there, they go enjoy for Big Brother. It's like e suppose go, but be like they no take am, you understand? They dey there, they give kissing, they give, they show Bobby, ni Bobby ko ye emle, emli Bobby, emli Bobby, emli Bobby, ma boy ni, I leri, tiri te tejo, tejo ni je, me rising, they don't know everything that they use, you understand? So the thing provoke the guy. I watch this, I say, "No, I need to reach you out to una," because anytime I come here, they talk, they say, "Parara, you don eye." You fit see the energy wey the prophet say dey talk. No be your. He give una, Big Brother, they give una days, so they no shut am down. He say go shut everybody wey dey the house down. Go even shut their life down. No, watch am. Regardez là-bas. Government of Federal Republic of Nigeria. My name is Prophet Ebele Nachukwu. I want to ask you people this question, please. What is happening in this country? Have you people sold this country to BB Naija? BB Naija, is he the president of this country or President Muhammadu Buhari? I'm asking Buhari, Buhari himself. Our children, they are no more going to school. Our children are losing their academic standard, academic, their memory, the one they learn is going out from them. What is happening? BB Naija has made our school children to be living negative lives, which is very bad. I'm not happy. I'm not happy. Something must be done. Government of Federal Republic of Nigeria, wake up and stop this nonsense BB Naija of a thing. This is not the time for it. That is, Bible said in Ecclesiastes chapter 3, there is time for everything. There is time to dance. The whole world is weeping. Pandemic everywhere. Coronavirus is killing. You people are here watching BB Naija. What is your dream and vision, the reason, the purpose? You will bring out that BB Naija to corrupt our children. You gave them online lesson. You taught us to go online lesson. Then we bought Android phone and give them. They are now using the Android smartphones to watch BB Naija. What is happening in this country? If Nigerian government did not shut BB Naija down, I will shut them down by force. With my spiritual capability, I can do it. I know who I am. I'm not a prophet that is boasting. With my spiritual level, I will destroy BB Naija. I will use my knee, my mouth, my spiritual power on them. So, if Omlena, the person wey dey supply Nigeria igbo so, I sure say he add something join the igbo these days. Because the igbo don come, be like say the igbo come hard now. You wan shut Big Brother Naija, you go shut your TV down. The problem wey we dey get for this country, our religion people, na dey feel say na only una na know everything. Say if dem no live life according to the way una want, una go spark. This life, even Nigeria government, listen, una hear I dey talk to, even Nigeria government no get right to tell anybody what to do as far you follow law. If person wan do him own thing, o, do. If the Big Brother Nigeria, I no be their fan, o, dem know say I dey against them. If the thing you no like, like the one I no too dey watch, you change your this thing to another one. Make dem shut am down. Even for the Europe wey people die, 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 dem don start football. Dem don dey play ball. Dem don start some kind things. Dem don dey do am. I no just know for Nigeria. You wan shut people life down and you cannot even shut corona down. You see, I say some, I no just understand o. All this power wey una get, because na only me o, all una members, na me dem dey only dey come insult for inbox o. If the thing, if you know, you quiet, you just off your TV, you go. They cannot do, because that thing now, e go remove a lot of people from poverty. Because of your gain, you're like this, say dem close church, dem must still close everything. Na lie o, dem no dey close everything. Even for Europe, football don start, all the Messi, Ronaldo, I'm with Bombe now. As I dey talk to you now, Champions League wan start now. Una just dey comot from una lane. Preach the word of God. Dem no tell una say una na go give people commandment of what to do. Just preach, then let those that have ear, let them hear. But these days, some pastors, una wan force people hear the very soon. I sure say una go buy water cane o. As una dey preach, dey give people, dem no wan hear. Una just dey flog people. Or after water cane, una go buy gun. As una just dey preach, nobody wan hear. Kpo! Especially tithe. Did you pay your tithe today? Kpo! Very soon the thing go reach like that. As I dey see the way this Nigeria pastor don dey go so, everything now dem dey provoke. Me ye hin go hin win on. Go straight on that news, no time. This news na for people wey don lost money because of land, because of building. This news na una dey read am for, even me, I don still lost. Some of us don invest wrongly for the hands of our brothers, our cousin, our people dem wey we trust say make dem help us go buy house, make dem help us build house. Some of us don lost money. As me and you dey talk now, my 20 million naira dey lost. So because of that one, I do research. I come meet this woman. This woman start real estate business when e no get anything. But today, e start the real estate business from when e dey 20 something years. Now the woman don be almost 40 something years. E don turn guru, real estate guru. The woman can teach you how to invest. If you wan buy house for Lagos, even no be house, you wan buy studio. Those of you no know studio, or you see one room, if you wan buy one room, then rent am out, dem go still teach you. Even though you no dey Nigeria, or you dey Nigeria, anywhere you dey, but you want to invest, I dey tell you say, e go where is guarantee. The woman name na Grace Akpofure, abi na Agofure or Akpofure. The woman na one of the reliable person wey you go invest with and your money go dey. Dem dey into real estate business. If you wan buy land, if you wan buy house for estate, anywhere you wan take buy house for Lagos, she go do for you. Even if you no wan buy for Lagos, for any part of Nigeria, they ready to go see, go do am for you. If you wan buy from them, the thing is very cheap, and all their document, everything they don sign am. No be that one wey you go come buy, they come tell you say area boy or deve. They don pay everything, and you can dey pay for installment. You understand? No be when I say installment now, they tell you say land na 6 million. They give you 1 year, you come pay the something for 700 years. So later you come come say, "Parana, how the people come dey help me beg the people?" No, this is business. When you say you go take pay small small, you go dey pay. Even though you no wan buy from them, but you wan buy from another real estate, you fit still contact them. They go teach you how you go go about am so that they no go play you wayo, because they don play me as I dey talk to you now. E 20 million naira, or we voice me now. You understand? They no go play you. No be all those one wey una go dey send money, dey give una cousin, una brother to build house for Nigeria, and they no dey build house, they dey build ukpe kukoya build. Guest na dem come dey build wey you come come, you come see house wey dem build for you, even bed no fit stay. House bend like person wey get hunchback. You understand now? That time don pass. These are the people, anywhere you dey, if you even dey outside country, you fit invest in them. Send your family person go take your document, they go dey build your house, you dey see everything well. You understand now? And those of you who never know about the woman, regardez là-bas. Thank you so much for visiting the website, and I know you want to know more about this investment, the Perfect Resident Estate. I tell you, this is the best deal for you in town. This is Grace Ofrey of Life Card Investment Limited. We are not just a real estate company, but we are an investment company that bring to you opportunities where you could actually have profitable real estate investment. Like the Perfect Resident. Why should you invest in Perfect Resident Estate? One, it has a C of O. Two, it has a government-approved layout. And three, is within an existing estate. And that is big deal, because right here in this estate, you already have road network, you have 24 hours light, you have 24 hours security, and you have playground, you have a beautiful lake where your kids can go and take pictures, you have the playground for the kids to go and play. So the estate is already organized for you to live in, and you can actually start building today and live there today. But that's not all that we have in this estate. This estate, you have an opportunity to actually double your money in less than a year. And you ask me how? We are selling right now, right now, we are selling for as little as 16,600 per square meter. That means whatever you're buying, whether 300, 450, 600 square meter, you are getting it at 16,600 per square meter. But this same estate, which is verifiable, you can actually go online, and as I give you the name of the estate, we are inside Adiva. You can go online and you will discover that Adiva Estate is selling for 25,500 naira per square meter. It means that if you buy it today at 16,500, you could actually sell it for 25,000. That's big profit from day one. How come we are able to do this? It's because we are not just a company that is selling real estate. We are an investment company. And what we do in LifeGuard is to get deals that give you an opportunity to invest and make money almost immediately. So even if you are buying it to go and build your house, or you are buying it to resell, this is the best deal, because we actually went on your behalf, got it at a good price because of our bargain power, our negotiation power, and because we had cash to buy. And now we are giving you an opportunity as an investor to also buy almost the amount that we bought, so you can start making money immediately. Money na. And for una wey still dey get doubt say, "Are you sure my money is safe?" Joseph Yobo, our Nigeria footballer wey don play ball, play, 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 sotey na me come beg am make e stop. Yobo na their brand ambassador. Those of una wey no know Yobo, regardez là-bas. Why do you think people should invest in the Perfect Residence Estate? The price of the land is good, the location is very good. It's in between estates. As I was driving through as well, I can see, so it's very secure for family, for single people, and it's hard to find anybody. So everything you do with these people is 100% guarantee. And if you wan buy anything from them, because of me wey dey carry you dey go so, if you use my name as the coupon, Parara, na be this Parara. As you dey contact them from their website, lifecard.com, put Parara, contact them, the thing go cheap. Anything wey you dey buy, they go remove 5% from am. You understand now? Like, buy something of 1 million, 5% na about 50,000 go comot because of me. You understand now? So time wey dem dey tell person say, "Help me look for land close to the water side," like this, una don see the land and you no dey see, that time don pass. Follow real estate. And if you wan still become real estate person, you wan make dem teach you, dem dey still dey teach you, dem get online course, university wey dem go take teach you how to become a real estate agent, so that you fit know how to invest. Invest now, no be later you come dey say, "Oh, my family na do me," because the same thing do me. Time wey una go take use money for something, una go buy big big cars, na so we don buy. If I talk na wetin later una go say I dey lie. No need to dey use me take dey do example. He say we don meet this woman, I don meet this woman before, I don get property. Some of us no know how to invest, na how to eat, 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 eat. Na we sabi do. If dem talk na how much you don use that your mouth take eat, eh? You hear dem say, "Oh, no, no," you go buy Hennessy, go buy coffee, go buy like this. Now some of us wey dey buy coffee that time, how market now? This time to invest. Others wey dey buy gold, ask the white people whether they dey wear the gold, ask the Bill Gates, they like this, the Dangote, whether they dey wear gold. Invest wisely. So far you wear clean shirt like this, you are okay. It's time to invest so that before you go reach 40 to 50, your things don full everywhere. Then those of you wey don old, you can still invest. Woman na, and I trust the woman. Na her Instagram be that, and na this thing be that. So follow them. Anytime, anything you wan buy, ask am. She dey even dey reply people. She no dey show herself. Na that thing I take fear the woman. Na some people wey get money like this. Na millionaire be this o. Oh yeah, as na big wo. You understand? Only one na dey even dey write me, dey follow me, dey talk. If you call, I go. No be some people because say they don get money, they go come, they no know customer again. You fit write her for Instagram, she go reply you right now. Anywhere, you go even give you her phone number, you go call her, e dey pick. Because you no dey use business dey play. So those of una wey dem don chop una money, dem don shook am for una eye. This is your opportunity. And if you are not in Nigeria, but you want to invest in Nigeria for estate, for house, contact her. Your money is safe. You understand? But always use my code. You understand? Use my code. Make small thing still touch me. Come on now. We'll go straight to other news. No time. As I dey talk to una now, Borno dey find their governor. The governor don buy, oh yeah, na Ojeru Akpona. They say the governor dey on convoy everywhere. They dey go give, distribute food, dey give some kind people for Borno as they dey go for the village. Na Boko Haram. God, this one pass war film o. This one even pass war film. Those of una wey loud una TV, low am o, because the gunshot wey you wan hear, the gunshot una waka gear. As they dey go, the guy dey even dey talk about their sallah, how the sallah wan be. Before they hear, na kakakaka, kpo, kpo, kpo. Governor jump. Even the DSS wey dey near the governor come dey find governor. "Governor, where are you?" He don dey under tire. They dey shoot, gbo, gbo. Even the governor come forget say he na Muslim, come dey hala, "Blood of Jesus, blood of Jesus, cover me, blood of Jesus." As they dey shoot, wey Boko Haram dey shoot, you never even hear them o. Some police wey dey escort the governor, they no know say, the governor no know say they wear white inside. They don change the top uniform, come turn to black and white. They come be like Church of God Mission Choir. No be small fire. As I dey talk now, they dey find governor. Governor now discharge. So we never watch am. Rigadilaba. Una dey see am? This country dey go small small, but we dey play, dey watch am. Boko Haram dey since how many years now, come reach now, with all the money wey dem don invest inside Boko Haram? Nothing good dey come outside from there. Dem dey use people life take dey trade. We are just doing ourselves in this country. We feel say we dey play. Na common governor na. Dem for don shoot am die. Maybe how dem even shoot you die. No be say make you die o. Maybe the thing for even the governor come dey say, "Una talk say Boko Haram no dey here. But how come?" Dem come dey even dey talk say, even the governor vex. Those of you never watch where they talk, wey dey vex. Oi, regardez là-bas. Going to Baga is not a problem. Ah, no. Why the commander? Actually, we didn't know you came all the way back. Why the commander? He's there. He said I should come and call you that. Why should I go? No, let's go, Your Excellency. I'm not going anywhere. No, you need to see it. No, because this is the impression you have. You get what I'm saying? Yeah. I'm not seeing anything. What happened is that the shooting that has happened this evening is not from Boko Haram. No, there is. Then if that is the case, then we are defeated. No, we have cleared them down. 1,181 soldiers and 75 officers. We cannot go into a town that has no more than 10 Boko Haram inside. Your Excellency, there is no Boko Haram inside Baga town. We remain grateful to all of you. No, I mean, but I think the commitment is not there. There's no Boko Haram inside the town. Huh? There is none. There's Boko Haram now. Just a pocket that infiltrated. There's Boko Haram. If there's no Boko Haram, then why can't we go in? A pocket infiltrated, and we have cleared them. We have done that now. Right now, there's no. We saw their Let the sector commander come in. Let's go back. But the fact remains is that I'm happy you. No, I'm not happy. I'm never happy. You have accepted that. No, I haven't. There is no Boko Haram inside the town. No problem. I haven't accepted. As long as you just agree to go back, I'm sure it will be settled. You will see where they were. I'm not going back to the town. No, and I'm not afraid. No, it's not. I can sleep if you want. I can sleep inside Baga town. Your Excellency, nothing will happen to you. But the fact remains is that there is no Boko Haram inside Baga. If you want to do that now, if there are 10 people Boko Haram, that is there. We can clear them. 1,181 soldiers and 75 officers. We can't go inside Baga town. I told you. What happened? If you give me 30 minutes, that Baga town is not a problem. Then take over Baga. We have You can take over Baga so that our people can go back. As long as you are in Mile 4. As long as you are in Mile 4. We're not in Mile 4, Your Excellency. You saw where we are. We have taken over. We have. Man, you know where they take go see the governor? From Ibadan Expressway. Now they take go carry and come back. If you do this interview, he fly. He say he never know how he take reach there. We dey play with life here. Only we. This one, this news na for all the north o. Because I don't know why una Kaduna na so they kill up and down. I don't know why una dey kill una sef. All because of money, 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 long throat. Una just dey kill una sef. Army, no, una dey rule for army. Una just dey kill una own people because of money. This is a disgrace to this country. From that time wey Boko Haram call reach now, the thing no dey end. People dey die, people dey die every day, every day. Now because of this now, people wey wan come invest for this country, they dey fear to come. Now a lot of people no wan go north side because of all this thing wey they dey hear. When this thing go stop? Maybe they go attack another one first. You see, I say they don dey come close. This one na governor, they don dey come close. Wey Boko Haram na, you know, na again, governor. They threaten governor hide. Governor come even hide for fuel tank. You get lost. I see fuel tank. If una no put head together, stop this thing. This thing go dey grow, grow, grow. You come big pass the full north. Maybe that time we wey dey Niger Delta go come dey run sef. Because the thing dey grow. You know, na grow, you know, e don turn boy. Boko Haram dey turn boy, dey grow, dey grow. E very come burst full now. Go straight to that news, no time. This life no balance at all. Una know last year wey one girl go visit the boyfriend for one university hospital. From there, body come touch body, carry go maho, come, you understand? No be small hanging, hang, omo, na those of you know the girl be this. The video go viral everywhere. Everybody dey watch. Even the video, if you watch am, ovoka turn in honey. And they say even the girl na even pastor pikin. They hang, they only they call video they accept, but we no come know how the video take come outside. Because of that thing now, they come expel them, make they no come school again. Can you imagine now say this girl now don get scholarship to go school for abroad? You see as God dey do something. Those of you dey share the video, dey insult am now. Na, na, na. God don do am for am. He don get scholarship to go abroad. You see, I hear this thing, the thing touch me. I say, wow. And people wey never do this thing, they still dey Nigeria dey school. Abi make we start to dey put our video online now, so that make people come dey help us, so that we no get depression. Be like say if you no get depression, you no dey help person for this country. Omo no yan, enjoy man, you know. You understand? Ovi scholarship obobìnrin, you get luck o. No be everybody get this kind of na so now they for don break down, and person wey do this thing, may God bless you. And those of you who never watch the video of, you understand? Because some people say, "Man, I don already put the video." Those of you who never watch the video of wetin really transpire that time, so, oh yeah, regardez là-bas. Je veux te louer, ô Paraclet, Saint-Esprit, viens et remplis ma vie. I be any small, I no even know why. Any small thing about daggering, your eye go dey shine like una eye go blind one day o. True, any small thing wey I go take step down, una wan see wash, una wan see wash, una wan really enjoy. You understand now? So sister, don't try that again, eh? And as you dey go so, na another school you don dey go for there. No go visit any boy for hospital say e no well. You understand? Be no man when I'm Some people no understand. So I dey advise you. I know say no be we pay the school fees, but we dey advise you. No visit any boy for hospital say, but eme yi bona, they do pass us. Before they come hang you there now, maybe. You understand what I mean now? Just go to school and read and come back. You understand? And those of una wey dey only dey help people wey they must get problem first before una dey help. I no know wetin we do una. I don dey here since, dey read, dey read. None of una dey help me. I wan go no check go on me how the blue film time I can help you, yo. Be like say I go release my own o. Only more go release, I go talk say na somebody do am o. Una need to help us too o. Everybody wan go school for uptown o. Una go not your problem. And in the moment I go school for Canada, orerio, even me go dey personally dey fail. You go dey say, "Ah, how many years course?" As I hear say 2 or 3 years, oh, that course I go use 10 years to finish am. Only the school go tell me say, "Guy, this time you pass." Because every year I go dey fail just to stay there. Congratulations, my sister. Some people just dey waste their own year anyhow. Go straight to other news, no time. Our pastor wey dey do, so you can walk before. Now you can walk. Oh, yeah, touch me. Oh, yeah, touch me. Oh, yeah, touch me. Oh boy, something don touch your heart. Since when the corona come, e dey spy Nigeria government like this. From one preaching to another, Nigeria government heart do kpoin. Nigeria government no wan allow people go church. The pastor dey look Nigeria government. Ah, he say it is 5G. Nigeria government lock up. He say it's 6G. Nigeria government lock up. Those of you don't know Pastor Chris, na everything so that they talk about. He come say even it is 5GC. Nigeria government lock up. They no wan open the something. Later, he change am go another side again. Nigeria government still lock up. The thing come touch your heart. Now the guy burst out, oh, he rambo. He say why they go give church 2 hours or 1 hour to dey church, then make dem close and make plenty people not to dey church. He say it's against the law of God. He say those people wey give the something, so say una days are numbered, una never see anything for this country, because I dey find people wey go dey touch una. He say una days are numbered. He say the time wey una give for them to go church, so na that time una go leave now. If na 2 hours, you know say na 2 hours you get now. You the minister wey bring the something, boo boo. I don't even know whether na Buhari put the something, put the law. He say una rere. Na I talk am because if I dey talk now, those of them never watch out wey the guy dey provoke. Oh God. Regardez là-bas. That's why we are in the time where God loves us and all he wants to do is bless us. That's all he wants to do. And this is his earth and he's given it to us. He don't want anybody messing it up for us. He wants us to serve him and to serve him well. Hallelujah. And you know, we can serve God as he wants us to, not as somebody says we should. I'm appalled that some people have the audacity to tell us how many hours we can spend in church. I dare you. What in the world do you think you are? Your time is short. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. You cannot tell God's people how long they can spend in church. If you built the building for them and you are saying you're not going to let them enter the building, maybe because you built it. But if you didn't, you have no right to tell God's people you're going to spend 1 hour in church or 2 hours in church. I tell you, the number of hours you tell them they have in church, those are the number of hours you have left. I want to pray for you today. I want you to understand this world doesn't belong to some individuals, some group. It doesn't belong to any government leader. The world belongs to Jesus Christ. Yes, sir. Yes. Doesn't belong to some humans. They came here at a certain time in history. Yes. They made it here. And they have no right to destroy it. Yes, sir. And I sure say by now, sef, even God now, he confused for this country. Oshaina, how far? This corona affect all of us because the way una take dey do am, e come be like na only church. E affect Muslim, e affect we the MC, the comedian, we no dey do show. E affect people wey dey go club. E affect Okpomiliki because the way Okpomiliki dey get job before, e affect everybody. If you see say the thing dey affect the church and you are a spiritual being, you understand what I mean? According to the way that Daniel be, wey they go tell them to do something. You understand? Because you get the power, you can heal. If you do like the people dey fall. So you no dey waste time. When, according to the Bible, they tell Daniel not to pray. You understand what I mean now? You know where I don dey go now? Daniel come pray. He never dodge. He open the door. He pray. Then when they wan deal with Daniel, they put am for inside the lion den. All the lion come close mouth. You can do that. You go, wetin you dey even do? I'm not sure say Daniel do am before they put him name for Bible. As they dey talk say make they close church, you understand? They give you advice o, make they close church like this because of the power of God in you, the power of wey you dey give people 2 hours to die. Don't waste it. Just open church. Tell your members to come. Then open am. Then any minister or any government person wey come there, then you show am the power of God. You understand? I dey deceive am. I dey deceive am. I wan set am up. You understand? This country, religion na dey scatter this country so. All country, church no dey like that. All country na courage na. Because if you reach Nigeria, una wan go church, una wan go all the church una dey go since before corona come so, na the country still mesmerize so. No light, no road, nothing, nothing. Everybody still dey die. Boko Haram dey kill, nothing, nothing. Till now, we still dey face the same thing. No be corona cause anything. Small corona, they dey try save una life dey house, because this corona so, some people, e just like fever. Fever dey kill person. Fever no dey kill some people. They fit even use am take dey stroll. You understand? So kind time somebody sef, small headache, e go die. Some people go get headache, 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 get stomach pain, get like this. Some people purge, purge, e go poof them. While some people, they go purge from now till next year. Nothing dey do them. They even dey chop banana dey join. You understand? So na im make government dey talk na say stay house, make crowd no too dey because of the corona. Una wan go church. Can't you serve your God for house? Must you serve God? You can serve God anywhere. You don even dey do am online. They don even do things. Must you go? If na the tithe na be the problem, make una just dey go straight to the tithe, because I know where is the problem. Make una just dey carry, na the tithe. Maybe account una shaky. So na dey do. This is a disgrace to Christianity. You will dey give people time to die. Even God, the devil wey make this life be like this, God no kill am. People, Jesus Christ come this earth. They kill am go sef. God no kill the people wey kill Jesus. Na people wey wan save him, una no open church for now. Na still dey do o, na still dey dodge dey do o. God, Nigeria, we are not going anywhere. We'll go straight to that news, no time. Some group of Nigerians don stranded for Lebanon. We no even know as they take reach there, because some of us, Because of the hungry, because of say somebody go somewhere, e dey okay, una wan go. Lebanon. Some people go dey go Lebanon. I no know wetin they go do there. Now you can say, they say we no get light. So, akpo bobo na yomi wi in Lebanon now. That's why I say they be white. Because Lebanese full everywhere for Africa. But Nigeria ladies, una go see go there because say some people, group of people, life good for them there. All of una go pack go. Now they don strand. I strand dire. Nowhere to go now. They dey beg Nigeria. Not only Nigeria government, they call people name o. And una go hear una name for the. If you hear your name, you better just dey bring your private jet and how you go take help them now, because our sisters don stranded for that side now. They need help. Wetin even pay me for this video? They no tell us where they dey. They tie hair like Jackie Chan, ki Niger for Niger film. We no even know. Like say na we send they go now. See address una no give. Can they read this news? Next time una dey give address, because now I want to find una. Just remember watch the video. Oh yeah. Regardez là-bas. Hello, good morning. Good morning, everybody. Good morning, our government. Please, we are pleading to you. We are guests from Lebanon. We are stranded. Please, all of us that we are sitting here, we are all sleeping in this same room. We are cooking our food inside this room. We are sleeping here. Everything we want to do inside this one room. Please, we need your help. We need your help, our government, our pastors, our alfas, our imams. Please, we need your help. You will not lose your children. You will not cry over your children. Please help us. We all, we have regretted coming to this place already. Please, we need your help. We need to go back to our father's land. We want to come home, please. Everybody, please, plead to the government that we want to come home. Tell them we want to come home. Please, we are begging you. Please, please help us. Help us. We want to come home. Muhammadu Buhari, please help us. Help us. Help us. Otedola, Honorable Adeleke, please help us. Honorable Adebutu, please help us. Help us. Pastor TB Joshua, we are begging you. Pastor Adeboye, help us. Pastor Omega, Apostle Johnson Sulaiman, please help us. Don't let us die in this place. Help us. Thank you. May God bless you and your family. Pastor Genesis, please help us. Please help us. Abike Dabiri, please help us. Help us, oh, help us, help us. We want to go home. We want to go, we want to go back to our country, Nigeria. Please. Prophet Ajayi, Prophet Ajayi, please help us. Prophet GB Joshua, Pastor Oyedepo, Pastor Adeboye, please help us, help us. Nigeria government. Shey you dey see as people dey suffer then, because some of una now still dey warm up to go. Una wan still go say because Nigeria no good. We know say this country no good, but where you dey go, think well first whether that side dey okay. Now see group of una, una colleague now don reach there now. They dey say they wan come back. We want to come back to our country. Now they don't know say Nigeria na their country now. The reason why I dey read this thing, even Lebanese people, Lebanon people, their citizens run leave the country. So they call them with phone. Lebanon, the country, I don't know how the country dey get phone. They call them. This is Lebanon. Come home. The home don good now. Those of you never watch the video, they show up for CNN that time. Regardez là-bas. Hello? Hello. Who's this? This is Lebanon. Lebanon? Where have you been all this time? I'm here. I never moved. It's you who left. I didn't want to, but things haven't been easy. It has been even harder on me. I've always wanted to come back, but I... Well, I've been working hard day and night, and now things have changed. I'm back on my feet again. So why do you need me? I want you to walk with me. Home is waiting. You see the country dey beg the citizen to come back. Now una dey go, una wan go Lebanonize. Now Lebanonize. So this one na example to all of una wey dey wan travel, because no be every time una come reach Kuwait, una come reach somewhere, una come dey shout, "We dey die o, we need help o." Some of us, please, If you no dey sure of where you dey go, no go. If anybody dey deceive you to go somewhere, make this one na global world now. If somebody wan carry you go like this, find friend wey dey there for ground before you reach there. You understand? My first time to South Africa, before I reach there, before I say I wan go meet the person wey I know, I don first find person online. Me and I don first dey befriend, dey go. Always, this is global world. Always dey think ahead in case of two things involve. You wan just travel, una just enter road, brrrr, because say many of una dey do this thing well well. Later una come dey call people for home say the person wey I go meet, him phone don off. Till now, phone still dey off. Say I reach there, the phone call off. I dey read this news to una. All those one wey be all those Ghana burger, Togo burger, Cameroon burger. Anytime una don comot for the Nigeria, una don reach where una dey go, una come say, but I wanna dey dodge dey go the country. Una no tell me o. Una whether una feel say na me go be winch wey wan do am. The moment una don reach the countries dem wey una don take stranded, una come dey call, "How we wan take come back, make I come start life back for Nigeria." So those of una wey wan travel now, we no wan hear Nigeria government, because these people never fit take care of us here. Na come una wey dey that side. Yes, sef, they never know us. Na come una wey dey that side. Una know how the thing be. Ask people wey dey that side. Even Nigeria embassy no dey take care of people. We dey talk to una because later on now, una come dey wan form say Nigeria government no dey try. You know say your government no dey try. You go put yourself for problem wey you know say dem no go even come save you. Now see our guests now. They don turn them to Niger. Go straight to other news, no time. Some people for this world, especially Nigeria, I'm not sure say na God create them. Especially Nigeria. I dey talk to Nigerians. I'm not sure say God create una. Because the people wey put una for the wahala, the mess wey una dey know, una dey worship. Get one video wey I watch, I see am, yeah, na shock talize me. If you see where they dey praise people wey squandertalize their money, I dey talk about Abia State, Orji Kalu, as he come back for prison, he come go back to his state. If you see the way they take welcome am, Oshina, even they no welcome Jesus like that. Even the coming of Jesus, I'm not sure say people go welcome am like that. They dey welcome am like say the guy don thief Hausa people money come, say, "Oh, freedom." I see the set of people for Abia State wey welcome am. E come be like say people no dey brain them well. Now let me dey read this mock news to una because some of the problem wey we dey face for our state, na we be the mumu, because people wey thief you, wey squander your money, now una dey praise. Even Delta still do am to Ibori. Ibori wey thief our money go UK. UK come still help us even cage am o. E come, na so we dey say, "Oh, the digbo digbo, you dey worship." Na so some people put powder for body. They dey say, "Oh, Delta State wan good na." Na the Delta don good so. Say Delta say our hero don come. Oho chigo we o. Our hero don come. I no even know say Abia State still dey do am. Orji Kalu wey mictalize una. Una give am this kind welcome. E come even bring e head come outside dey wave like own win US election. Ogene, you dey see things so, come dey even dey wave, people come dey hail am. Hey, and but I know say some for there go just say, "Oh, Ogi na really Ogi, Ogi." You understand na? Those of them wey dey hail am, we rigadela ba. And those of una wey never watch am, wey dey tell una wetin e do, because some of una no even know wetin e do. That is just the problem for, because some of una no dey read. Some, like me, I no dey gree dey read. Some of una no dey watch news. Some of una, una mind na Big Brother. Una mind na how una wan take talk about Flavour, talk about things. Wetin cause the problem wey take go prison? Some of una no know am. Those of una no even know am. Regardez là-bas. The verdict is in, and former governor of Abia State, Orji Uzor Kalu, has been sentenced to 12 years in prison. The case was also against his firm, Slope Nigeria Limited, and one Mr. Ude Udeogu, who was the then Director of Finance and Accounts at the Abia State Government House. It's a case that has lasted over a decade and now appears to have gotten some closure, but not according to the defense counsel. You were there, you listened to the judgment. That's what we're trying to obtain. We have to look at it holistically, and then we'll decide what to do. We'll take it up from there. Definitely, we'll be appealing the judgment. The prosecution had claimed that over 7 billion naira formed part of the funds converted into several bank drafts before they were paid into the said company's account. The government official in Government House in Abia State were withdrawing funds almost on daily basis from government accounts, and they withdrew over 7 billion naira cash, and then converted those funds, cash, into a draft in the name of a bank. And this draft ended up into the account of Slok Nigeria Limited, a company solely owned by the governor. At the end of the day, he was convicted over those counts, over those 39 counts, and then the maximum sentence imposed on him was 12 years. And with a slight wave to anyone who cared, the defendant, now convicted, walks on to the prison section. The day's judgment by Justice Mohammed Idris came after the emergence of new facts, rearraignments, adjournments, and some 19 witnesses called by the prosecution who testified against Mr. Kalu and his co-defendants in court. Millicent Walker, Channels Television News. Omlena, ex-convict, ko ya ma heli. Shemo, shemo, ex-convict. Una see say una life don bend. Somebody wey thief una money put for im own company, im family company, wey dem dey still dey put for prison to make sure say the money come back. Dem pass back road now, come outside for prison. Instead una go dey ask how this guy take come outside with all our money wey he thief. Una dey welcome am. Maybe na Hausa people money. What we dey talk na say our problem, we no dey face our problem. Una just dey there. Some group of people just dey engineer una. Una just dey get hatred for people wey no be your problem. Na just the fact wey we dey face. They just write one history for you. You dey follow am without say you no wan read. You no wan ask. You no wan say, "Ah, this Hausa no be dem be our governor, no be dem be our senator." All these people, they our governor and our senator, why they no dey complain if the Hausa people na dem be the problem? Na you, the citizen wey never know how much dey enter your state, na you dey always dey complain. You dey ever see dem wey dey come outside come dey criticize the Hausa, say they are the problem, they no dey bring our money dey come? You don hear am once? Think. Your problem na you just dey welcome so. Think. Go straight to other news, no time. Since last month come, na one woman, not even woman sef, one young onene girl, 35 years old lady, silent all the men, especially Dino. Dino wey wan kill us with the house property everywhere, na dey snap picture. One woman don silent everybody, from the Davido to the Burna Boy to the Wizkid. One woman from Edo State. Those of una no know the woman I be the. You fit see the mansion wey the woman build for under 1 year and 6 months. Birthday gift. I no even know whether the house na 2-story building or three. Maybe na 2 story and a half. Because the building no be here. Everything dey the house. If na gold you dey find o, e dey. Diamond o, e dey. When you see things, e put lake for inside the house, e put sea, sea. Before e come put swimming pool. You fit see things wey dey the house. The house, even White House for US dey learn. I dey see these things. I say, who be this person? 35 years. God. I watch the thing, I say, oh God. Woman, I sure. Na use all the old men for Nigeria, take sleep ground, woman from Edo. Because every time we only dey praise people, we no know say our Niger Delta get money. She dey deal in interior. If you see the house, some of una don see am o, some of una never see am, those of una never see am. Oh yeah, Rigadelaba. Praise Ogie Ogbebor, a Nigerian woman whose expensive lifestyle has quickly caught the attention of many. On June 15th, 2020, Ogbebor showed off her impressive 7-bedroom white and gold-plated mansion, which she built for her 35th birthday. She also gladly disclosed that the magnificent building was completed in the space of 1 year and 6 months. While some Nigerians congratulated her impressive efforts, others questioned the source of her wealth. So, how did she become a millionaire? This project is a project still dear to my heart. It started about a year and a half ago, December 2018, and we finished May 2020. It took us about a year and 5 months. Born on the 15th of June, 1985, Eyes Ogie grew up in Edo State and attended Ambrose Ali University. Ogbebor is the founder and CEO of Sayaveth Interiors and Hotels, one of Nigeria's biggest luxury interior designing companies. She is popularly known for the business prowess she possesses. Having left an insurance job to invest in a business predominated by males, she started with basic house finishing until she expanded to furnishing and luxury. Eyes Ogie Ogbebor first shot to limelight in 2017 after her wedding to a billionaire, Ken Bramor. The extravagant nuptial trended on social media on account of its sheer opulence and grand scale. The highlight of the wedding was when the couple presented two Toyota Camry cars as souvenirs to lucky winners of a raffle draw at the traditional wedding reception. Other guests received iPhone 10 as well. When Ehi, as she's mostly called by close friends, got married to her oil and gas magnate husband, Chief Kenneth Bramor, she came in as his third wife, but immediately became the #1 person in the heart of her wealthy husband by virtue of her exposure and a prominent personage. She was a social media sensation who enjoyed so much of the notoriety that Instagram brought her way. The graduate of biochemistry from Ambrose Ali University. Woman, your teeth complete. You shake them. Because Dino wan kill me throw away. Dino. Now Dino house now, eh? Ohi, Ohi Korum. When Dino now, Ohi Korum. Because every day, they wan kill us for social media. Oh, my house, my crib, my crib. This one na woman, woman, 35 years, woman. Not even woman, small girl, 35 years. Na I do this thing so. I know say some of una go dey ask me say whether she don marry or e dey single. No worry. Go do research for that one because no be everything I go tell una. You see, these are the women wey dey pay, wey dey call see man. Because which man wan go marry am now? You go wetere yo. Now you go, if you be man now, if you dey date this kind of woman, now you go tell am say, when you wan come see my family, now you go dey beg am. Because the girl cannot carry you go see. Now you go dey beg am say, just go see my family. I wan show them say, now you wan come marry me. Oh! Dino, show yourself again now. Because your own, everywhere you take dey snap picture. This one, oh God, Edo girl. Come be every time we go come here, they talk about the useless ones wey dey only dey make us, dey bring problem to us. Edo, our own person, I be this. No worry, if I come Lagos, we'll see. I wan just come snap picture for your house, you understand? All this kind of house na house wey you dey go, wey dem go dey ask say, when you dey go back, you come dey house, you look the person, ah, you dey pursue me, you dey pursue me. Ah, this guy house, you just carry your person go that place, you just disgrace, you no like go back. Only toilet dey open. If the toilet dey know when shit dey worry you. If you just dey like this, if your belle just dey run you, na the toilet just say, "Come over, come over," only one go open. I see the things wey dey the house, I say, "Oghene," only the TV no play. Na wall the matter put. Abeg, mo go straight other news, your teeth complete. Do things like this to, you understand? Money dey this country. I wan go to, but my money dey. Some of you dey run comot for the there is money in this country. See money wey make for Nigeria here. See building. Oh God. Oh go. I no even know whether ma go again. The thing dey sweet me to dey read, but mo go. So my people, una don already know who sew this for me. Na dem call Posoko. No be small thing. I know say the last week own with this one, they wan resemble one kind, abi? But if you look at one kind, they no resemble. Omle na, oh God, o silly fit akpo be na. Omle na, omle manage na. Don't play with this shit too. You understand? Na so if you like wetin I wear, anywhere you dey, because corona don dey end, people don dey sew clothes, we don dey come outside. So contact am. Anything you go sew for you. If your belle big o, or you need maternity gown o, everything o, e dey do am, both women things and men things, na e dey sew. You understand? Oya ru krekre o, oya ru raro o, everybody e dey sew give am. Even if your eye big one kind, you need glass, e go sew glass for you. Ushenwe oya ru aro teju, e go measure am, e go do everything for you. So na the guy wey dey run am be this. So una still help me dey thank am, I dey make Mock News dey look beautiful. We go straight to other news, no time. So my people, na here I go just stop. My name is Remy Pirin Parapanta Yangbata Yangbata Kpogina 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 aka Parara One. On Wednesday, I'm coming back. This week, I go enjoy before, you understand? Go boat cruise. Me, Harry Amakpo. See you on Wednesday. No time, no time. Parara one talk truth o. Mock News one talk sense o. Parara one go mad again o. Hey, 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 hey. Parara dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock News tell the people.